פיין. גיימיר אנהייבן די מגילה, מ'גייט נעמען א break פון אונזער nightly נביא שיעור. די דאס אז מ'נעמט א break פון די נביא שיעור בעצם איז דא א זכר פאר דעם אין משניות. משניות שטייט, מסכת מגילה, אז מפסיקין פאר ביי ימים טובים איז נישט אזוי ווי היינט, היינט איז מען ליינט, ווען מען ליינט למשל די וואך האט מען געליינט פרשת כי תשא, האט מען געליינט פרשת ויקהל און מען האט געליינט פרשת כי תשא, דעמאלטס איז געווען א cycle וואס איז נישט געווען אזוי rigid ווי היינט, ווייל זיי האבן נישט געענדיגט זיי האבן נישט געענדיגט יעדע יאר די קריאת התורה, זיי האבן געענדיגט יעדע דריי אהאלב יאר. ווען ס'איז אנגעקומען צו שבת שקלים, האט מען מפסיק געווען whatever wherever אין די cycle מ'האט געהאלטן, און מ'האט דעמאלטס געליינט שבת שקלים. יעדע מאל מ'האט מפסיק געווען פאר יום טוב whatever, היינט יום טוב טאקע ליינט מען נישט די פרשת השבוע ווייל מ'האט עס אויסגעארבעט, אבער פאר די אנדערע קריאות וואס ס'שטייט אין די משנה אז מ'סטאפט, אז מ'ליינט נישט די נארמאלע קריאה, אונז ליינען מיר ביידע, ווייל אונז דארף מען דאך אניאגן. כמובן, דאס אז מ'קען מפסיק זיין. מ'קען מפסיק זיין אונזער נארמאלע שיעור, בפרט אז מ'האלט אינמיטן, מ'האלט אינמיטן מלכים א' פרק ז', א ביטערע פרק, מ'האלט שוין פיר שיעורים אריין און מ'האט נאך נישט קיין אנונג וואס גייט פאר. על כל פנים, לאמיר יעצט נעמען אביסל צייט לערנען מגילת אסתר און האבן א הכנה פאר פאר פורים. יעצט, די מגילה איז א מורא'דיגע שווערע ספר צו לערנען. וואס איז אזוי שווער וועגן דער ספר איז, איז יעדער קען די מעשה. און ס'איז מורא'דיג שווער צו לערנען עפעס וואס יעדער מיינט אז ער קען. יעצט איך אויכעט. איך וועל מסביר זיין וואס די פראבלעם איז. די פראבלעם איז אזוי. יעדער איינער'ס perception פון די מגילה איז געבויט, איז בערך, איך וואלט געזאגט אויף א second grade level, און איך בין זייער kind, איך זאג א second grade level, און די ideas פון די גאנצע די parties, די ideas פון פונעם המן ארום רייטן אין די שטאט און די טאכטער ווארפן, ס'איז ממש, איך זעה נישט וויפיל די picture וואס פון המן גיין און שרייען ככה יעשה לאיש, וויפיל ס'האט זיך געטוישט אין דיין קאפ פון מרא ביז יעצט. און איך בין גרייט צו בעטן אז ס'האט זיך נישט געטוישט קיין כי הוא זה. און דאס איז א גרויסע פראבלעם, ווייל דו מיינסט דו קענסט די מעשה, און דו האסט געהערט די מעשה אויף א tape, און דו הערסט נאך אלץ די מעשה אויף די tape ווייל דיינע קינדער הערן די tape יעצט, און און ביי דיך איז דאס די מעשה פון פורים, און ס'קומט אויס א מורא'דיגע בעיבי'שע מעשה כמעט קען מען זאגן, you're missing all the points, סאו אזוי, ערשט וויל איך זאגן אזוי, דארף געבן א shout out פאר די פורים story, די tape פון Torah Vision, די פורים story, by far די בעסטע tape פון פורים וואס איז דא. אויב ווען גייען הערן א tape פון פורים, די פורים story האט עס. ס'איז מורא'דיג. ס'איז just, ער developed די characters אזוי שיין. קיצור, אויב דו גייסט הערן א קינדער'ס tape, הער די פורים story. אבער וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז, ס'דא נאך א פראבלעם. חוץ דעם אז ס'איז א האסט א five year old story, די פראבלעם איז אז ער זאגט נישט די מעשה ווי ס'שטייט דא. ער זאגט דיך די מעשה נאכדעם וואס ער האט אדורכגעלערנט די גאנצע מגילה מיט אלע מפרשים, מיט אלע גמרות, פאקט ער אריין דארט יעדע מדרש וואס איז דא אויף די מגילה. איז די פראבלעם מיט לערנען אזוי איז אז ביסט נישט משים לב אז די אלע מדרשים ארבעטן נישט צוזאמען, זיי אלע זאגן אנדערע זאכן. סאו אונז בכלל אונז וויל מיר לערנען פשט. פשט מיינט אונז וויל מיר זעהן וואס די מגילה זאגט כמו שהיא, אן פראבירן צו זוכן כל מיני outside דאס, פראבירן צו מאכן sense פון די מגילה מיניה וביה. יעצט איז זייער א שווערע task און מ'גייט נישט אייביג קענען טון, ווייל אסאך מאל דארף מען נוצן outside ideas מיט מ'גייט מ'דארף מ'דארף צומאכן די gaps אליין, אבער אבער מ'גייט דארפן דיעלן מיט זאכן על פי פשט, און. און און דו גייסט דארפן טשעלענדזשן דאס וואס דו מיינסט די מעשה פון די מגילה איז ביז יעצט. איך וועל געבן א דוגמא פשוט ווי אזוי מען האט אויפגעהערט טראכטן, ווייל דו קענסט דאך שוין די מעשה. איך מיין מען קען אפילו אדורכגיין יעדע פרק יעצט אין די מגילה און זאגן א יסודיות'דיגע קשיא וואס גייט דיך מאכן אויפהערן פשוט אז דו כאפסט נישט. אין ערשטע אין די ערשטע אין די ערשטע פרק, okay? Okay די ערשטע צוויי פרקים האבן א ענדליכע פראבלעם. און I'm gonna point out ביי יעדע איינס. מען ליינט די מעשה דא, אחשוורוש מאכט א party, 180 טעג, come on, come on, ער האט געמאכט א party פון, ווי לאנג קען מען פארטיען? ווי לאנג? צען טעג? פופצן טעג? ווי לאנג קענען מענטשן פארטיען? הונדערט, וואס מיינט 180 טעג? חיל פרס ומדי, דו ווייסט מיינט חיל פרס ומדי? חיל פרס ומדי מיינט ער האט mobilized די army פון פרס ומדי און זיי האבן געהאט א party פאר א האלבע יאר. דו ווייסט ווי ס'קאסט יעצט די tax payer אין ארץ ישראל די מלחמה? ס'קאסט billions פון דאלערס א טאג, ווייל ס'קאסט סיי צו sponsor ן א army און סיי די אלע חברה זענען נישט אין די work force. הינט, וואס טוט מען 180 טעג ביי א party? ס'איז דאך נאר זי. פיין, דאס איז איין פראבלעם. אבער לאמיר גיין סתם, מען דארף, מען דארף משים לב זיין אז מען רעדט דא פון די תנך. און מען רעדט דא פון א טעקסט וואס האט א געוויסע קדושה. דאס מיינט אז אונז trust מיר די טעקסט אז זיי גייען אונז נישט סתם זאגן קיין שטותים. פיין. לאמיר ליינען ווי די party זעט אויס. זאגט ער אזוי, ומלאות הימים האלה, דאס איז שוין די צווייטע party, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה שבעת ימים איז די ערשטע פרק פרק ה', פסוק ה', איז אחשורוש מאכט א party פאר יעדער וואס איז אין שושן. נו, קוק, חיר, כרפס ותכלת, ווייסע וואל מיט כרפס, פארשידענע materials, ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן מיט שיינע drapery, די drapery איז linen צוזאמען מיט purple וואל, על גלילי כסף עמודי שיש אויף pillars פון marble און זילבער, מיטות זהב וכסף, גאלדענע און זילבערנע בעטן, על רצפת בד ושיש אויף marble floors מיט שיינע שטיינער, והשקות, מען געבן צו טרינקן בכלי זהב, גאלדענע כלים, וכלים מכלים שונים, אלע אנדערע מיני כלי זהב מיט שיינע כלים, ויין מלכות, royal wine, רב כיד המלך, ושתיה כדת, איין אוינער, מען קען טרינקן וויפיל מען וויל, כי כן ישנה המלך. קענסט מיר זאגן וואס דו ווילסט? זאג מיר, דו ביסט א, וואס טוסטו פאר פרנסה? דו האסט וואס צו טון? חיר כרפס I don't care. ס'איז סתם, ס'איז אזוי, דא דא א party, און דו געבסט מיך דא א gazillion details זענען נישט וויכטיג. סתם, דו ווייסט, למשל, כ'וועל זאגן, דו ווייסט איז יא וויכטיג? ווער איז אחשורוש? ויהי בימי אחשורוש, הוא אחשורוש המולך מהודו ועד כוש שבע עשרה מאה מדינה. זהו, that's it איך ווייס וועגן אחשורוש. just אויב דו קארגסט אויף ווערטער, קארג. איך מיין דו קארגסט אויף ווערטער. אבער דו רעדסט ווי א ב גלילה כסף עמודי שיש מיטות זהב וכסף, איך דארף איך ווייס וואס די floor איז געמאכט פון, וואס די pillars זענען געמאכט פון, וואס די drapery איז געמאכט פון, איך קען נישט א נאמען, איך ווייס נישט קיין פרט וועגן אחשורוש. איז א מולך מהודו ועד כוש basically ער reign ט אין די אין די אין די peak פון די Persian Empire וואס מ'גייט מיט לערנען מגילה און מיר אביסל אריינגיין וואס דאס מיינט. געב מיך details דא, עפעס, עפעס, נאך עפעס. פארוואס מאכט, דו ווייסט וואס, דו ווילסט מיך זאגן אז, פארוואס מאכט ער די party? זאג מיך פארוואס. ובמלאות הימים האלה, בימים ההם, אז ער איז געזעצן בשנת שלש למלכו, האט ער געמאכט א גרויסע party. וואס איז געשען בשנת שלש למלכו? אדער האט ער געוואנען די לאטא, אדער האט ער געוואנען א מלחמה, אדער האט ער פארלוירן א מלחמה. אדער האט ער חתונה געהאט, זיך גע'גט, איך ווייס נישט וואס איז געשען, זאג מיך פארוואס, געב עס משמעות. פיין. מיש די צווייטע פרק א מינוט. אונז גיימיר נישט דורכגיין די מגילה ווייל מ'גייט לערנען כסדר נארמאל. אבער איך וויל פשוט, קוק יעצט די צווייטע פרק. פסוק י"א. פסוק י"ב. ובהגיע התור נערה ונער לבוא אל המלך אחשורוש, לבוא אל מלך אחשורוש מהיות היות לה כדת הנשים. אז ס'איז געקומען די צייט ווען די מיידלעך וואס מ'האט דא צוזאמגעזאמלט זענען געגאנגען צו אחשורוש, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט פאר זיי די process וואס אלע מיידלעך האבן געדארפט מיטמאכן. וואס איז דאס? שנים עשר חודש איז גענומען 12 חדשים, כי כן ימלאו ימי מריקהן, ווייל אזוי לאנג האט גענומען זייער beauty treatments. וואס איז דאס געווען? שישה חדשים בשמן המור, שישה חדשים בבשמים, ובתמרוקים הנשים. ובזה, און נאך די treatment, זעקס חדשים מיט שמן המור, זעקס חדשים מיט בשמים, נאכדעם הנערה באה אל המלך. כל אשר תאמר ינשא לה לבוא עמה מבית האנשים עד בית המלך, וואס זי האט געוואלט האט זי געקענט מיטנעמען. וואס איז געווען די סדר? בערב היא באה, ביינאכט איז זי געגאנגען, בבוקר היא שבה און צוריק איז זי געגאנגען, ווי? נישט צו די ערשטע בית האנשים, ניין צו די אנדערע בית האנשים, ביי דרשם שני, היד ששקה סיסא לאמיך אביסל מסביר זיין מיין פראבלעם מיט די פרק, מיט די פסוקים. דאס אז עס sound ט ווי א cheap magazine וואס מען טרעפט אין א dentist וואס זאגט דיך די פרטים פון די beauty treatment וואס פארשידענע celebrities מאכן מיט זענען געווען דא, שטעל דיך פאר, שטעל דיך פאר, וואס bother ט מיך דא איז אז אמשינאווער רבי דארף דאס אויסהערן, איך, איך ליין אסאך זאכן וואס מען טאר נישט, אבער נעם א מענטש ווי אמשינאווער רבי, בעלז, הייליגע בעלזער רב זכרונו לברכה, יא? שטעל דיך פאר דו גייסט צו בעלזער רב זכרונו לברכה זאגסט אים אזוי, ס'איז דא א פרעזידענט וואס הייסט JFK, דער JFK איז א געפערליכע womanizer, okay? יעצט איך גיי רעדן ניבול יעצט, יעצט זאלסט בארואיגן, אבער דער ניבול איז נישט ערגער וואס שטייט דא אין די מגילה. פיין? איז איז דער מענטש הייסט JFK, ער איז א מורא'דיגע womanizer, יעדן טאג א צווייטע פרוי, נישט happy מיט זיין ווייב דזשעקי. יא, כ'מעג דיך זאגן די ווייב, ער זאגט דאך דו וואשט עס נאך, כ'מעג זאגן וואשט. פיין, איז געווען איז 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 ער נישט happy מיט דעם דזשעקי, איז דזשעקי האט זי געהייסן, יא, איז יעצט איז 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 וואס די מעשה, איז אחשורוש, איז נישט אחשורוש, איז JFK האט דאך די פרייז, וואס די פרייז איז, די פרייז איז אזוי, כל מיני פרויען, זיי גייען א manicure pedicure צופרי, נאכדעם גייט מען מאכן די makeup, נאכדעם גייט מען די perfume, איך זאג דיך צו, דער מענטש איז ארויסגעלאפן פון בית מדרש, געגאנגען אין מקווה, וואס רעדסטו די ניוול, וואס ווילסטו פון די מענטשן דא? דו קענסט אים ווייזן וואס דו זוכט אין תנך? וואס איז, פארוואס איז דאס וויכטיג אונז זאל מיר וויסן, ששה חדשים שמן המור, ששה חדשים בשמים אנשים, דאס איז vulgar, disgusting, nauseating, ניין די indulgence איז plain, plain nauseating. ובזה אמר, בערב יבואו ובבוקר ישובו, ס'דא איין בית האנשים מיט נאך א בית האנשים מיט א פלגשים, ווייל יעצט גייט זי שוין צו די בית הפלגשים, יעצט גייט שוין נישט צו די בית, ס'דא צוויי, יא, איינס ווי מ'גייט פארדעם און איינס ווי מ'גייט נאכדעם, ווייל נאכדעם איז שוין א פילגש, מ'איז שוין damaged goods, פארדעם איז דא, וואס? ענק האבן געליינט די מגילה ביז יעצט, לעצטע יאר ביסטו געווען אין די מגילה, האסט געהערט די מעשה? האסט געהערט די מעשה? פארוואס נישט געהערט די מעשה? ווייל די פורים אויף די tape זאגט עס נישט, דאס איז שוין נישט געדענקט אז דאס איז part פון די מעשה. אבער דא איז דא א פראבלעם, די פראבלעם איז פארוואס רעדט ער, ער רעדט און רעדט און רעדט און רעדט וועגן details וואס זענען נישט נאר נישט וויכטיג, ערשטע פרק זאגט ער נישט וויכטיגע details, דא רעדט ער פון downright disgusting nauseating ביליגע details, ביליג, plain ביליג, אויב איך קום אריין, איך וועל זאגן די אמת וואס איז דא געשען יעצט, אינמיטן רעדן האב מיך שיעור אפגעשטעלט, ס'פאסט נישט, מ'רעדט נישט אזוי. דא, live, אין די מגילה, וואס איז צבי גייט ליינען, מאך אים שטיל, מאך מיך נישט שטיל. אבער דו ביסט גערעכט, דאס איז מיין קשיא, וויאזוי קען דאס, וויאזוי גייט מען אן און אן און אן און אן, אויך ס'איז אביסל boring. איז וואס איז די point? by the way, איך האב נישט קיין תירוצים אויף אלע מיינע קשיות. איין מינוט, ווייטער, לאמיר גיין צו די דריטע פרק. דריטע פרק איז געווען עפעס א המן וואס מ'האט promoted. פיין. כל עבדי המלך בשער המלך כורעים משתחווים להמן. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. פשי. און וועגן לא יכרע ולא ישתחווה וואס איז געשען? איז געווארן א גזירה, מען האט געוואלט אויסהרג'נען גאנץ כלל ישראל. פארוואס האט ער זיך נישט געבוקט? פארוואס האט זיך מרדכי נישט געבוקט צו המן? פארוואס האט זיך מרדכי נישט געבוקט צו המן? קענסט מיך מסביר זיין? וואס איז די value פון זיך נישט בוקן? מען מעג זיך בוקן צו מענטשן. אין תנך בוקט מען זיך צו מענטשן טאג איין טאג אויס, יעדער בוקט זיך צו מענטשן. מען בוקט זיך צו קעניגן, יוסף'ס ברידערס קומען אריין צו אים דארט און זיי בוקן זיך. אונז האמיר געזען יעצט, אונז האבן געלערנט אין נביא, האבן אונז געלערנט אז בת שבע איז אריינגעקומען צו דוד, וואס איז געשען? פישט ידיים ורגליים, ותשתחו למלך, זי האט זיך געבוקט צו די מלך. וואס מיינט זי האט זיך געבוקט? זי האט. ס'קען זיין, דאס שטייט נישט דא. so, ביסט גערעכט, געוויסע זאכן גייען מיר דארפן אפלערנען, אבער דאס איז שלב ב'. דאס איז די פראבלעם, דו קומסט שוין מיט א געטשקע, די פראבלעם איז די געטשקע שטייט נישט אין די מעשה. איך קוק אריין אין די מעשה, זעה נישט קיין געטשקע. ווי שטייט א געטשקע דא? שטייט נישט קיין געטשקע. עס קען זיין, ווען מיר זעהן ערשט אז ס'כאפט דא דא א ריזיגע פראבלעם. מרדכי פשטות פאר גארנישט און פאר נישט, לכאורה, בוקט זיך נישט פאר המן. פארוואס בוקסטו דיך נישט? וואס איז די פראבלעם מיט זיך בוקן צו א מענטש? מענטשן כאפן דאס נישט. א plain און און שוין די גאר פריערדיגע מפרשים. אפשר די פריסטע, מען גייט מען גייט רעדן אביסל וועגן געוויסע sources מען קען נוצן צו פארשטיין די מגילה, איינע פון די וויכטיגע sources איז די תרגום השבעים, תרגום השבעים איז די Septuagint, Septuagint איז די גמרא פארציילט אין מגילה טאקע אז אין אלעקזענדריע איינע פון די גרעסטע losses, archaeological losses וואס די וועלט האט וואס וואס מען האט נישט פון antiquity וואס איז דא איין זאך וואס מען קען עס ווען צוריק ברענגען וואלט עס וואלט געטוישט די גאנצע perception פון די וועלט איז די Great Library of Alexandria. אין אלעקזענדריע, מען רעדט דא פון 2250 יאר צוריק בערך, איז געווען דארט א ריזיגע library, די Ptolemies, איינער פון די יורשים פון Alexander the Great האבן איבערגענומען מצרים, אלעקזענדריע, און זיי האבן דארט געבויט די שטאט, ס'איז געווען ממש די center פון השכלה פון די גאנצע וועלט. higher learning, academics, דאס איז געווען די center, ס'איז געווען דארט א ריזיגע library, און די library האט געהאט יעדע book אין די ancient וועלט. יעדע book, יעדע, אויף יעדע society וואס האט existed, און עס האט existed, ווייסט מען פון historians זענען דארט געווען וואס באשרייבן עס, ס'איז געווען עפעס ממש לא יאומן כי יסופר וואס איז דארט געווען. פיין. איז די Ptolemy, תלמי המלך, אזוי ווי די גמרא רופט אים, האט באשטעלט, האט געוואלט א תנך. ער האט געוואלט א תנך. האט ער באשטעלט, האט ער גערופן די אידן, זקנים פון ארץ ישראל, אז זיי זאלן commission ען, איך ווייס נישט אויב געוואוינט אין ארץ ישראל, מסתם זיי געוואוינט אין מצרים, געווען א ריזיגע קהילה דארט, ער האט commissioned ביי זיי זאלן איבערטייטשן די תורה אויף Greek. זיבעציג זקנים, 72 זקנים, בקיצור. דאס איז דא היינט, אונז האמיר עס נאך, דאס הייסט די Septuagint, sept איז זיבן, אזוי ווי יעדער ווייסט, אזוי ווי סעפטעמבער איז די זיבעטע חודש, געווען פאר July און August, אבער sept איז זיבן, יא, Septuagint מיינט די זיבעציג, די זיבעציג, די זיבעציג זקנים. זייער מגילה איז אנדערש ווי אונזער מגילה, so זיי האבן איבערגעטייטשט די מגילה, אבער ס'זעט זיך אויס זיי האבן געהאט א אנדערע נוסח אין די מגילה. עס איז זייער וויכטיג דאס צו compare ן, ווייל ווייל אסאך פון די gaps האבן זיי פרובירט אריינצופילן. למשל, נאך א פראבלעם וואס מ'גייט באלד רעדן, איז אז די אייבערשטער'ס נאמען ווערט נישט דערמאנט, דאס גייען מיר רעדן באלד פון. אבער דארט למשל איז דא די אייבערשטער'ס נאמען לרוב. די אייבערשטער'ס נאמען ווערט דערמאנט, דא ווערט דערמאנט א תפילה וואס מרדכי האט געדאווענט, איז אין די תפילה וואס מרדכי דאווענט, ויזעק זעקה גדולה ומרה, זאגט מרדכי אין די תפילה, פארוואס האב איך נישט געבוקט צו המן? איך האב נישט געבוקט צו המן, מ'טאר זיך נישט בוקן צו א מענטש. און ממילא איך האב געמיינט דיין כבוד. איך ווייס נישט ווער האט אים געזאגט, ווער געזאגט אז מ'האט דאס געבעטן צו א מענטש? אברהם אבינו גייט קויפן פון עפרון א קבר פון בני חת, וואס שטייט דארט? זיי האבן אים געזאגט וישתחו אברהם לבני חת, ער האט זיך געביקט, וואס מיינט ער האט זיך געביקט? פישוט ידיים ורגליים אויף די floor, נישט אזוי, ער האט זיך געביקט, ער האט זיך אויסגעשטרעקט אזוי אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי מען ביקט זיך. אינגאנצן פישוט ידיים ורגליים. אזוי האט און אזוי האט בת שבע געטון פאר דוד, און אזוי האט יוסף'ס ברידערס געטון פאר יוסף, און אזוי האט נתן הנביא געטון פאר דוד, און אזוי האט יעדער אנדערע מענטש אין תנך וואס האט זיך געביקט פאר צווייטן האט זיך געביקט. קיינער איז נישט געגאנגען פרעגן א שאלה א רב, מען מעג זיך ביקן, מען מיינט נישט, קיינער מיינט נישט ביי זיך צו ביקן צו מאכן א גאט פון די מענטש מען ביקט זיך צו. פארוואס ביקט זיך נישט מרדכי? איך פרעג דיך נאך מער. און אויב דו ווייסט שוין פארוואס מרדכי ביקט זיך, מרדכי ביקט זיך נישט, איז עס עד כדי כך אז דו גייסט אריינלייגן גאנץ כלל ישראל נאכדעם וואס וואס מען זעט שוין אז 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 ס'איז דא א גזירה און המן רעגט זיך, שטייט דארט אז המן קומט צוריק פון די party און זי און ער און ער זעט מרדכי ביקט זיך נישט ווייטער. come on. דו זעסט וואס דאס האט גורם געווען? וואס איז די value פון זיך נישט ביקן? again, דו האסט קיינמאל נישט געטראכט דערפון. ווייל די tape זאגט דיך, אדער מען טאר זיך נישט ביקן צו א מענטש, אדער מען גייט א גרויסע צלם, איז נישט קיין פראבלעם, אבער דו דארפסט עומד זיין אז די תירוץ פון האבן א צלם, דארפסט פשוט עומד זיין וואס די תירוץ מיינט. די תירוץ מיינט אז חזל זענען געזעצן און געליינט די מעשה, און זענען געווארן frustrated, פארוואס ביקט זיך נישט מרדכי? האבן זיי געגאנגען דרש'ענען, מען האט אים אנגעטון א צלם. יא, מיר גייען אפלערנען די מגילה אויף מ'האט גע'דרש'נט, און אוודאי אונז וועמיר זעהן ווי אלע מדרשים סוף כל סוף זיי קומען פארענטפערן real problems וואס איז דא. אבער דאס איז די פראבלעם וואס זיי האבן געדילט מיט, יעצט דו דילסט בכלל נישט מיט די פראבלעם ווייל דו care סט נישט, דו טראגן א צלם. גיי מיר ווייטער. ווייטער, לאמיר גיין. ווילסט מיר גיין ווייטער? מ'קען גיין ווייטער פרק ד', וואס שטייט אין פרק ד'? כ'זאג יעדע פרק ווען מ'טרעפן עפעס plain מאכט דיך plain נישט פארשטיין די פרק. פרק ד'. פרק ד' איז דא א גאנצע מעשה אהין און צוריק מיט די קליידער. די קליידער, מ'קען קומען צו די שער המלך בלבול שק, מ'קומט נישט מיט די קליידער, אהין מיט די קליידער, אסתר טוט זיך אן קליידער, בגדי מלכות, סתם אינטערעסאנטע דגוש דארט אויף די קליידער ארויף און אראפ. אבער נאכדעם הער, הער די פסוקים, קוק אין פסוק ז'. מרדכי שיקט דא התך צו גיין רעדן מיט אסתר, און צו זאגן פאר אסתר וואס די מעשה איז. זאגט מרדכי פאר אסתר אזוי, ער האט אים געגעבן, ויגד לו מרדכי את כל אשר קרהו, ער האט געזאגט פאר התך אלץ וואס איז דא געשען, דהיינו איך האב זיך נישט געוואלט בוקן, און ער האט דאס געוואלט, און איך האב געזאגט, אזוי ווי אזוי ווי Sir Squeegee אויף די פורים story, אז I said, יא דו קענסט די מעשה? קענסט די tape? ס'איז א מורא'דיגע scene. און I said, I asked, איך האב אים געפרעגט וואס ער האט געטון, און he said, און I said, ס'איז זייער א funny scene. אין any case, אבער על כל פנים איז, כל אשר קרהו, דאס מיינט כל אשר קרהו, די גאנצע השתלשלות הדברים וויאזוי ס'איז אנגעקומען ביז אהער. ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנז המלך ביהודים לאבדם. ער האט אויך געזאגט פאר התך אז המן האט געוואלט געבן געלט. און אויך ואת פרשי כסף ודעת אשר נישט השמידם, אז אחשורוש האט געחתמ'ט אויף genocide האט ער אויך געגעבן. so לאמיר זען וואס דא מרדכי האט דא געשיקט א שליח. basically אזוי. איינער איז געווען ביי די final solution meeting דארט וואס אייכמאן איז געווען וואס זיי האבן געמאכט א list די final solution. ער זאגט אזוי. ס'איז געווען א גאנצע השתלשלות הדברים פרעג נישט. ער איז געקומען ער איז געגאנגען א גאנצע מעשה איז נישט relevant יעצט פונקט געפערליך וויכטיג אבער לאמיר זאגן אז שקראי איז יא וויכטיג. און by the way ס'איז געווען דארט א שמועס אז מ'גייט האנדלען taxes געלט ארויף און אראפ געלט און אויך גראדע איז געווען א genocide. וואס גייט מיך אן? seriously מ'האט דא געחתמ'ט genocide אויף א גאנצע people. 127 מדינות, וואס איז דיך נוגע געלט וואס המן האט געזאגט און האט למעשה אפילו נישט געגעבן די געלט, וואס איז נוגע די גאנצע געלט לכתחילה, וואס איז געווען די מעשה מיט די געלט, המן זאגט אחשורוש אז 10,000 כסף זאל מען געבן, וואס האט אחשורוש אים געזאגט, הכסף ניתן לך, וידעם אז לא עשו כטוב בעיניך, איך דארף נישט דיין געלט. יעצט מרדכי שיקט פאר התך, זאגט ער אים אזוי, זאג איר. אלעס וואס איז געשען, זאג איר וועגן די געלט, און זאג איר וועגן די genocide. באמת? Who cares? פארוואס איז דאס וויכטיג? קיצור, מ'קען גיין ווייטער. אבער דאס איז די idea. איך וויל דיך פשוט convince ן אז מ'דארף איבערליינען די מגילה. מ'דארף איבערליינען די מגילה מיט נייע אויגן, עכטע מענטשן, נישט קיין פורים שפיל, נישט א play ווי איינער טראגט א cape costume און ער איז יעצט אחשורוש און ער איז המן. מ'דארף צוריק גיין פשוט אראפנעמען יעדע זאך וואס דו ווייסט און אנהייבן אנקוקן די מענטשן ווי עכטע מענטשן. עכטע מענטשן וואס קענען נישט האבן קיין party פאר 180 טעג. נישט דא אזא זאך. עכטע מענטשן וואס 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 חתמ'נען נישט genocide, מ'האט געפרעגט פריער, ס'שטייט אזויפיל מעשים, דו ווייסט ווייסט וועלכע פרט שטייט נישט? וועלכע פאלק וויל המן הרג'נען? קוק אריין אין די פסוקים, פסוק ח' אין פרק ג', קוק די פסוקים, ויאמר המן אל מלך אחשורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ובתושביהם שונים בכל העמים ובתושבי כל שונאיכם, אם המלך טוב וכתוב לאדם, ס'איז אומגעגעסן ווערט שוין גענומען מלוכה, ויסר המלך את עבדיו ויאמר הנה למה נצור גוג צור היהודים, ויאמר המלך להמן הכסף נשא מנך והעם לא עשה בגד מנך, וועלכע עם? וועלכע עם? אונז האבן נישט גענוג צייט צו שרייבן וועגן דעם, מען האט אויפגענוצט די ink אויף די שישה חדשים בשמן המאור, צווישן דעם אביסל, מען קען דא נישט, וועלכע עם? למען השם די האסט גע'חתמ'עט genocide! פרעג details, ווי וואוינען זיי, ווי קומען זיי, ווי גייען זיי? ניין, דאס זאגט די מגילה, די narrator זאגט דאס. ער רופט אים אן דא צורר היהודים, ווייל דאס איז די טיטל וואס קומט אים יעצט. יעצט האט ער באקומען די טיטל, right? ווען יעצט איז ער געווארן צורר היהודים. אבער איז איז מאריך במקום שאמרו לקצר, מקצר במקום שאמרו להאריך, וואס וואס וויל ער דא? פיין. פיין, ס'דא נאך א נקודה וואס מ'דארף address ן, און דאס איז, ווי מיין laptop? און דאס איז אז די אייבערשטער'ס נאמען ווערט נישט דערמאנט אין מגילת אסתר. יעצט דאס איז אביסל א backwards וועג פון אנקוקן די פראבלעם. יעדער האט א פראבלעם, ווי קען זיין די אייבערשטער'ס נאמען ווערט נישט דערמאנט אין מגילת אסתר? און איך זאג, אוודאי ווערט נישט די אייבערשטער'ס נאמען דערמאנט אין מגילת אסתר, דאס איז א גוי'אישע מעשה. ס'איז נישט קיין אידישע מעשה. ליין די מעשה. תנך איז נישט קיין מעשה ביכל. תנך, תנך איז נישט קיין מעשה ביכל. נישטא קיין מעשה אין תנך. נישטא אזא זאך. נישטא קיין מעשה אין תנך. תנך געבט דיך די בליק, די אייבערשטער'ס בליק, די נביאים'ס בליק, די בעלי רוח הקודש, דניאל וחביריו, זייער בליק, אויף, אויב ווען זיי רעדן פון current events, רעדן זיי פון די פערספעקטיוו פון וואס געשעהט פון פון די אייבערשטער'ס פערספעקטיוו, right? למשל, ווען איך זאג דיך אז אידן זענען געווען slaves אין מצרים זענען ארויסגעקומען, איך קען נישט שרייבן אז planes זענען געווארן slaves זענען ארויסגעקומען ווייל ס'איז געווען א גרויסע earthquake און ס'איז געווען whatever, נישט דאס, ס'שטייט נישט קיין מעשה אבער דאס איז נישט די point, די point איז דיך צו זאגן אז יעדע מאל ס'איז געווען א הונגער ביי די טעג פון אחאב, דריי יאר איז געווען א הונגער. אדער גאנץ בעצם איז דא אזא הקדמה אין די אנהייב פון ספר שופטים איז דא ממש א גאנצע פרק וואס שטעלט אוועק די idea פון די מעשות אין תנך, און ס'זאגט אזוי, ס'זאגט אז אידן האבן געזינדיגט, און יעדע מאל אידן האבן געזינדיגט האט די אייבערשטער געשיקט א punishment, יעדע מאל זיי האבן תשובה געטון האט די אייבערשטער זיי ארויסגעהאלפן, דאס איז די idea וואס תנך וויל דיך אויסלערנען, אז אידן behave ן איז גוט, אם בחוקותי תלכו, אם ונתתי גשמיכם בעתם, אם בחוקותי תמאסו איז נישט, און ממילא אידן האבן געזינדיגט אין די צייט פון אליהו הנביא ביי אחאב איז געווען א הונגער פאר דריי איז געווען דריי יאר איז געווען א הונגער, און נאכדעם אליהו הנביא מ'האט תשובה געטון השם הוא האלקים איז געקומען רעגן. אין די מגילה נישט דא קיין איין נס אין די גאנצע מגילה. נישט דא קיין איין נס. פארגעס פון די אייבערשטער'ס נאמען. דאס איז א מעשה וואס איז נישט דא קיין שום, נישט נאר דעם, ס'נישט דא קיין שום religious משמעות. פארוואס האבן די אידן, כ'פרעג דיך א קשיא, פארוואס האבן די אידן deserved צו שטארבן? וועגן מרדכי האט געהאט א סכסוך מיט המן, דארפן אלע אידן א גזירה פון שטארבן? ווי איז די justice מצד די אייבערשטער? פארוואס האבן די אידן deserved צו שטארבן? נישטא קיין תירוץ צו דעם אין די מגילה. די מגילה זאגט נישט פארוואס. איך ווייס וואס ער טראכט. ער טראכט וואס האבן געהערט פון די זיידע. Okay, לאמיר דן זיין אויף דעם. אבער פאר מען גייט דן זיין מיט דעם. פארוואס האבן די אידן גע deserved צו שטארבן? איך וועל דיר פרעגן נאכמער. און פארוואס זענען זיי געראטעוועט געווארן? שטייט נישט זיי האבן תשובה געטון. ווען ס'שטייט וצומו עלי ואל תבכו עלי, ס'שטייט נישט זאלסט דאווענען. שטייט פאסט. פארוואס פאסטן? זייער גוטע קשיא. ס'קען זיין naturally you fill in the blanks. כ'האב נישט קיין טענות אויף דיך. אבער ס'שטייט נישט. ס'שטייט נישט מ'האט תשובה געטון. אין יעדע אנדערע פלאץ אין גאנץ תנך וואלט די מעשה געווען, אויב דו שרייבסט א מעשה מצד א אידישע מעשה, מצד די שם השם, די שם השם שטייט אין א מעשה, וואס מיינט די שם הוויה? שם הוויה. איז אין פרשת שמות ווען משה רבינו פרעגט די אייבערשטער וואס איז דיין נאמען? זאגט אים דער אייבערשטער אהיה אשר אהיה. יעצט איז נישט קיין שמועס פאר יעצט מסביר זיין ווי אזוי אהיה אשר אהיה קומט אן צו די שם הוויה, סתם למשל, קורצע ידיעה, די שם אהיה ווערט נישט דערמאנט נאכאמאל אין גאנץ תנך. סאו פשט איז אז אויב די אייבערשטער introduce ט זיך מיט דעם נאמען, און נאכדעם רופט מען אים שוין קיינמאל נישט ביי דעם נאמען איז דא דא א פראבלעם. איז דער תירוץ איז די שם הוויה איז עיין שם אין רשבם אז די שם הוויה איז די שם אהיה. ס'איז די זעלבע שם. יא, נאר שם אהיה מיינט איז די third first person, די אייבערשטער זאגט אויף זיך איך וועל זיין, און אונז זאגן מיר אויף די אייבערשטער כאילו יהיה, נאר די ו' מיט די י' האבן זיך געטוישט, בקיצור, ס'איז לאנגע לאנגע שמועסן נישט פאר יעצט, אבער על כל פנים די idea פון די שם הוויה איז וואס רשי זאגט דארט ביי אהיה אשר אהיה, איך וועל זיין מיט זיי אין די צרה, איך וועל זיין מיט זיי אין די נעקסטע צרה, דאס איז די משמעות איז אז די אייבערשטער נעמט א חלק אין די history פון די וועלט. דאס איז די אידישע idea, די אידישע idea פארוואס אונז זעמער מאמינים בני מאמינים, אונז האבן א unique idea פון אמונה, אונזער idea פון אמונה איז אז ס'דא איין גאט וואס ער רוקט אלע pieces, און וועגן דעם יעדע מאל ס'שטייט די שם השם ויאמר השם, אדער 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 די אייבערשטער, מ'האט געדאווענט צו די אייבערשטער ויהי די אייבערשטער, ס'איז מעורר די idea אז די אייבערשטער רוקט זאכן, און למשל בדרך כלל וויאזוי ס'גייט, איז אז ס'איז דא ניסים, ווייל דעמאלטס מישט זיך אריין די אייבערשטער און משדר די מערכות הטבע, און די אייבערשטער טוט א נס, אזוי ווי געטון ביי חנוכה, אזוי ווי געטון ביי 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 יציאת מצרים, אזוי ווי געטון ביי יעדע מעשה אין גאנץ תנך. די מעשה איז נישטא קיין איין נס, נישטא קיין איין part פון די מעשה, איך challenge יעדער איינער, טרעף מיך איין part אין די מעשה וואס איז נישט היינט געשען ערגעץ אין די וועלט, theoretically. דער מלך, דער מלך האט זיך אויפגערעגט אויף זיין ווייב, געשעט נישט אזעלכע זאכן, געשעט אזעלכע זאכן. דאס אז אז א מלך איז מסלק זיין ווייב, סאדאם חוסעין האט עס געטון אכט מאל. דאס אז אז ער זוכט א נייע כלה, דאס אז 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 ער האט promoted איינער זאל ווערן prime minister, ער זאל ווערן משנה למלך, און יענער זאל זיין א שלעכטער מענטש. טרעף מיך א די, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ער האט נישט געקענט שלאפן ביינאכט, דו איך קען נישט קענען שלאפן אויך נעכטן נאכט. ס'איז נישטא קיין נס דא. ווי איז די נס אין די מגילה? ווי איז די נס? דו לאכסט וועגן די Fitbit. ווי איז די נס? נישטא קיין ניסים אין די מגילה. איז פשט איז די גאנצע שאלה פון ווי די אייבערשטער'ס נאמען אין די מגילה איז א backward שאלה. ווייל אייבערשטער'ס נאמען באלאנגט נישט אין די מגילה. די מגילה איז געשריבן געווארן אויף אזא מין פרייע אופן. א story, א מעשה'לע. ער איז געקומען און געגאנגען, האט זיך צוקריגט מיט די ווייב, באקומען א נייע ווייב, געווען א גזירה, אויס גזירה. עס איז געשריבן אן קיין שום משמעות, אן קיין שום message. און ממילא די אייבערשטער'ס נאמען באלאנגט נישט אין די מגילה. וועגן דעם, ווען איך זע די תרגום השבעים, די תרגום השבעים האט די אייבערשטער'ס נאמען לרחצה, איז דא ט, איך פיל אביסל אז זיי האבן עס אריינגעשטופט דארט ווייל מ'קען, וואס גיי זיי מסביר פאר גוים? מ'מוז אריינלייגן די מעשה דארט די אייבערשטער'ס נאמען. ס'קען גראדע זיין זיי האבן אויך געהאט א אנדערע מסורה, אנדערע נוסח, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נאך א שמועס פאר אנדערע מאל. אבער, אבער דאס זענען זאכן וואס, ס'דארף מעורר זיין א פראבלעם, כאילו וואס, וואס, וואס ליינען אונז אין בית מדרש? פארוואס ליינען אונז, ס'איז, מארטין לוטער האט געזאגט, מארטין לוטער איז געווען א א גרויסע גלח אין די fifteen hundreds, ער, אינטערעסאנטע מענטש געווען. על כל פנים, ער האט, ער האט געמאכט די Reform Church האט ער געמאכט, ער האט בוגד געווען אין די Catholic Church, און ער איז געווען א גרויסע scholar, און ער איז דא צענדליגע אפשר הונדערטער ספרים פון אים וכו', האט א גוטע מעשה מיט אים האב איך געהאט, איך בין אויף די plane אלס בחור אמאל, און איך האב זיך ארויסגעפרינט, ער האט א book וואס ער האט געשריבן, איך מיין זיין לעצטע book אפילו וואס ער האט געשריבן, וואס הייסט On the Jews and Their Lies, ממש אנטיסעמיטיזם אויף די ערגסטע מדריגה. basically וואס געשען איז אזוי, ער דארף אביסל אריינגיין אין church doctrine, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, אבער א חלק, ער ער basically האט אראפגעווארפן אלע מסורות פון די church, פון די Catholic Church. על כל פנים איז, האט אוועקגעווארפן אלע מסורות, איינע פון די מסורות איז אז די אידן זענען שלעכט, איז עס אויך נישט, מאכט אויס, אפשר זענען די אידן גוט. ער האט ער האט געהאלטן מ'דארף מורא'דיג ליב האבן די אידן, פארקערט די אייבערשטער האט בוחר געווען אין די אידן, מ'דארף ליב האבן די אידן. פיין. סוף ימיו האט ער מחליט געווען אז מ'דארף דאך מורא'דיג מקרב זיין די אידן, ס'איז א שאד זיי נישט מודיע צו זיין וועגן די געוואלדיגע וועגן די געוואלדיגע gospel, האט ער אריינגערופן די ארטיגע רב אין דייטשלאנד, האט מען אריינגערופן די רב אין זיין שטאט, ער האט פרובירט צו שמד'ן, און די רב וגד העזה ביי די end פון די שמועס basically נישט נאר אים נישט אנצונעמען נאר פרובירן אים צו convert ן צו אידישקייט, ער האט convert ן ממש די גדול הדור פון אלע Christians דעמאלטס, קיצור ער האט אים אזוי ארויסגעקאפעט פון די היים, און האט געשריבן א גאנצע book ווי מ'דארף אויסהרג'נען אלע אידן, ממש היטלער קריסטאל נאכט איז ממש א א איינער האט געהאלטן די book, ער זאגט מ'דארף צוברעכן אלע שילן און מ'דארף פארברענען און מ'דארף טון און מ'דארף און ghettos די גאנצע זאך, ממש א book פול מיט vile hate, ס'איז א מורא'דיגע book. איז איך האב עס געליינט, איך האב עס ארויסגעפרינט פאר זיך, איך האב עס געליינט אויף די plane, לעבן מיך איז געזעצן, זיבעציק pages, נישט קיין גרויסע לאנגע book, איז לעבן מיך געזעצן איינער, און יענער shift, מורא'דיג uncomfortable. קיצור, ער רוקט זיך, פרעג אים וואס, וויין, איך לייג עס אראפ, וואס טוסטו, וואס מאכסטו? ער איז א Lutheran, ער איז א Lutheran pastor, ער איז א Lutheran pastor, און ער זאגט מיך, I have to tell you something about the book you're holding, you should know that we don't, we don't print it anymore, ס'איז נישט, אונז האבן עס נישט געמיינט, נישט געזאגט, עס איז געווען געוועבט, בקיצור, ס'איז געווען א מורא'דיגע scene, על כל פנים, דער Lutheran איז דא א book, א אנדערע book, וואס זיין secretary האט ארויסגעגעבן נאך ער איז געשטארבן, עס הייסט Table Talks, וואס ער האט געשמועסט אינדערהיים ביי supper, איז איין נאכט איז ער געגאנגען אויף א rant, ווי שטארק ער האט פיינט מגילת אסתר, און ער האלט, ער ממש ער שרייבט אז ס'איז דא ווייניג זאכן וואס ער hate אזוי ווייט ווי אסתר, און ס'האט נישט קיין שום מקום אין א canon, ס'האט נישט קיין שום מקום אין די canon. איך האב דאס געהערט ממש, מיך ממש געגעבן א שמחת פורים, ווייל בעצם ס'האט מיך introduced, ס'האט מיך געלייגט אין קאפ וואס די גאנצע משמעות פון די idea פון די מגילה איז, און פארוואס א גוי קען נישט עומד זיין אויף דעם, און ס'איז basically א געוויסע, ס'איז א בריוו, ס'איז א בריוו פון אסתר צו אונז, און מ'דארף עס אזוי לערנען, און מ'דארף עס אזוי פארשטיין, און לא יעשה חל לכל גוי משפטים הידועים, ווייל א גוי ליינט אזא זאך זעט ער דא א א romance בעצם, יא דאס איז עס, א romance, ס'איז א מעשה, נישטא קיין געטליכקייט, דאס איז געווען זיין טענה, ס'האט נישט קיין שום געטליכקייט די מעשה, ס'איז א גוי'אישע מעשה, וואס זוכט וואס זוכט א חילונישע מעשה אין תנך? און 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 ער איז גערעכט. די קשיא איז א גוטע קשיא, מען דארף גוט מען דארף גוט פארשטיין די פראבלעם. און נאר אויב מען איז עומד אויף די פראבלעם גענוג, וועט מען קענען פארשטיין וואס לכתחילה די מעשה קומט דא אונז בכלל זאגן. וויפיל אזייגער איז יעצט? ווי לאנג גייט דאס שוין אן? ניין, מ'וועט מארגן אנהייבן די מגילה. די שאלה נאר איז, איין מינוט. איין מינוט, גיב מיך א מינוט. איין מינוט. פיין. יעצט בעצם, די אמת איז אזוי, וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז פשוט. די תירוץ איז אז ס'איז געווען א תקופה פון נבואה. דאס איז געווען א תקופה ווי בעצם איז דא א שיינע ניגון, יא? הנה הימים באים נאם השם, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. ס'איז א שיינע ניגון. איין טאג גייט מען זיין מורא'דיג צמא לשמוע את דברי השם. יעצט דער דער פרעזידענט פון הארווארד האט געזאגט אז context איז א וויכטיגע זאך. וואס איז די context פון דער פסוק? לאמיר זען די context פון דער פסוק. די context פון דער פסוק איז אזוי, ס'איז אין עמוס, ווי אין עמוס געדענק איך שוין נישט. לאמיר זען. גיב מיך א מינוט כ'וועל עס טרעפן. עס דארף צו זיין ערגעץ דא. דא. פיין. והיה ביום ההוא נאם השם אלקים. והבאתי השמש בצהריים, די זון וועט אונטערגיין אינמיטן טאג. והחשכתי לארץ ביום האור. און די גאנצע וועלט וועט ווערן פינסטער אינמיטן די לעכטיגקייט. והפכתי חגיכם, כ'וועל טוישן ענקערע, כ'וועל איבערדרייען ענקער ימים טובים, לאבל, פאר אבילות. וכל שיריכם, אלע ענקערע poetry, לקינה, פאר קינות, צו וויינען. והעליתי על כל מתניהם שק, און אויף יעדע קערפער וועט ארויפגיין א שק, עס basically, עס איז אין צרות מענטשן זיצן אין א שק, ועל כל ראש קרחה און צופליקן די האר פון יעדעם איינעם. ושמתיה כאבל יחיד, כ'וועל עס מאכן אזוי ווי אבילות וואס א מענטש נעבעך וויינט אויף זיין אייגן קינד, זיין איינציגסטע קינד, ואחריתה כיום מר, אזוי ווי א ביטערע טאג וואס האט נישט קיין האפענונג. הנה הימים באים נאם השם אלוקים. ושלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי לשמוע את דברי השם. ונעו, און מ'וועט זיך רוקן, מ'וועט זיך ווארפן, מים ועד ים, פון איין ים צום צווייטן, דהיינו פון איין, אויף שיפן, מ'וועט ענק basically פארקויפן אלס עבדים לכאורה, מ'וועט ענק גיין פון איין ים צום צווייטן, ומצפון ועד מזרח, פון די north to די east, ישוטטו לבקש את דברי השם ולא ימצאו, מ'וועט זוכן די דבר השם מ'וועט עס נישט טרעפן. ביום ההוא יענער טאג, תתעלפנה הבתולות היפות, די וואוילע בתולות והבחורים וועלן שטארבן בצמא. ווייטער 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 עיין שם. דאס איז די context פון די פסוק. so וואס מיינט די שיינע ניגון? שיינע ניגון מיינט אזוי, איך האב ענק געשיקט נביאים. און די נביאים האבן ענק געגעבן, ווען כלל ישראל האבן געהאט נביאים האבן זיי געוואוסט פארוואס זיי לעבן, זיי האבן געוואוסט אויב זיי זענען גוט, זיי האבן געוואוסט אויב זיי זענען שלעכט, זיי האבן געוואוסט וואו זיי שטייען אויף די אויף די אין זיין relationship מיט די אייבערשטער, אויב ס'איז נישט גוט, למשל עס איז דא, ס'איז דא, מען דינט עבודה זרה, איז דא א נביא וואס הייסט אליהו, און ער זאגט ס'גייט יעצט נישט רעגענען, יעצט דו ווייסט אז ס'רעגענט נישט וועגן עבודה זרה, יעצט דו ווייסט אויב דו קענסט תשובה טון ווען דעם גייט קומען רעגן. דו ווייסט ווי דו האלטסט מיט דיין relationship, דו ווייסט, דו ווייסט פארוואס ס'קומט א צרה. די אייבערשטער זאגט דא אין די פסוק, ענק האבן נישט אויסגעהערט מיינע נביאים anyway. so איך גיי ענק געבן די silent treatment. finish, געענדיגט. ימים באים נאום השם. ושלחתי רעב בארץ. ס'וועט זיין א רעב, לא רעב ללחם ולא צמא למים. עס איז גארנישט. ווייסט וואס איז רעב? כי אם לשמוע את דברי השם. דו וועסט נישט וויסן וואס די דבר השם איז. ס'וועט זיין א holocaust ווי זעקס מיליאן מענטשן שטארבן, פארוואס אין די וועלט איז דאס געשען? איינער קען מסביר זיין פארוואס די holocaust איז געשען? האסט א שיינע טעאריע, אזא טעאריע, אזא טעאריע, דאס איז נישט קאנקריט, איך ווייס נישט, זאג מיך וואס צו טון אז ס'זאל נישט געשען נאכאמאל. אה, יוסי מזרחי, איך ווייס נישט. די פראבלעם איז, כ'וועל זאגן נאך מער, נאר ס'איז געווען געוויסע מענטשן האבן געוואלט זאגן טעמים אין די holocaust, האבן זיי געזאגט אז אייבערשטער האט געשיקט א warning אין די ערשטע וועלט מלחמה, מען האט נישט געכאפט די warning געקומען א צווייטע וועלט מלחמה, זאג מיר ווער האט מיר געזאגט נאך די ערשטע וועלט מלחמה אז ס'איז געווען א warning? ווער האט מיר געזאגט פאר די ערשטע וועלט מלחמה אויב מ'גייט נישט תשובה טון גייט קומען א holocaust? און by the way די ערשטע וועלט מלחמה וואלט גערופן א holocaust, מענטשן די אידן האבן מיטגעמאכט אין די ערשטע וועלט מלחמה לא יאומן. די גרעסטע אידישע גירוש אין history איז געווען די ערשטע וועלט מלחמה. מענטשן כאפן עס נישט, מ'רעדט פון גירוש ספרד, ס'איז שיינע זאכן, תח ותט. ערב שבועות אין ליטע איז געווען לכאורה די גרעסטע גירוש אין אידישע history, פאר די holocaust. הונדערטער טויזענטער מענטשן, אפשר millions פון מענטשן, האט מען ארויסגענומען פון די היים אין די קעלט ביינאכט, מ'האט מיטגעמאכט לא יאומן. ווער האט אונז געזאגט פארוואס עס געשעט? אה, זאגט ער, האסט געפאלגט די ערשטע וועלט מלחמה קעגן די צווייטע וועלט מלחמה. און ווער האט מיך דאס געזאגט? דאס איז די פראבלעם פון פון די silent treatment. דאס איז די פראבלעם, עס איז דא א relationship, און די אנדערע זייט, יא מען קומט אהיים, מען טאר נישט מען טאר נישט רעדן פון שלום בית, אבער ווען איינער וואלט ווען אהיים געקומען, ער קומט אהיים, און דערביי, זאג מיך וואס דו ווילסט, יא דאס איז די גרעסטע פראבלעם, שריי מיך אן אפילו, שריי מיך אן! דאס איז די נקודה וואס די אייבערשטער זאג מיך, שיק מיך ירמי' הנביא זאל מיך אנשרייען יעדן טאג, זאגסט מיך גארנישט, דו ignore סט מיך, דאס באמת מען ליינט וואס אידן האבן מיטגעמאכט ביי די holocaust אזויפיל מענטשן דאס איז געווען זייער פראבלעם, פארוואס? פארוואס אין די וועלט מאכן אונז דאס מיט? דאס איז די וועלט פון פאוסט נביאה, פאוסט נביאה איז א וועלט וואס אונז ווייסן מיר גארנישט, ס'איז נישט דא קיין channel וואס connect אונז מיט די אייבערשטער, א information line. בעצם כלל ישראל וואלט געדארפט פארלוירען ווערן נאך אזא point, מען קען נישט survive ן אזא זאך. און נאך אין א וועלט פון נביאה, היות ס'איז דא א open channel, איז דא ניסים. און מ'האט געזינדיגט, מ'האט תשובה געטון, ס'איז געווארן בעסער, די אייבערשטער מישט זיך אריין, ער טוט וואס ער דארף טון, ס'איז א געטליכע לעבן, ס'איז א spiritual לעבן. די רגע ס'איז נישטא קיין נביאה, איז אונז געווארפן צו די dogs. איז יעצט, כלל ישראל בעצם, אסתר, אסתר איז א response צו דעם מצב. אסתר איז א response און זאגן פאר די אייבערשטער, אונז גיימיר נישט קיין ערגעץ. און ווען אונז האבן געהאט נביאה, האבן אונז געוואוסט פארוואס זאכן געשען, אונז זאל מיר שרייבן א מעשה ווי מען זעט נישט די אייבערשטער. עס איז נישט דא קיין שם השם. נישט דא גארנישט, אפילו נישט דא קיין ניסים, עס איז גארנישט דא. עס איז דא טרוקענע politics צווישן מענטשן סכסוכים. אבער נאכדעם גייען מיר אונז האבן די reflection צו קוקן און דרש'נען, דא שטייט די אייבערשטער'ס נאמען, דא שטייט די אייבערשטער'ס נאמען. די גאנצע chase וואס אונז מאכן מיר אין יעדע מגילה, יבא מלך בבל היום, אדער רווח מצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, וועלכע מקום אחר? אונז fill מיר אריין די blanks ווייל אונז לערנען אפ history אז די אייבערשטער פירט history יעצט behind the curtains. עס איז נישט self understood. ס'איז נישט self understood אז די אייבערשטער פירט, ווייל קוק בעצם ס'איז random details, אזוי מ'האט פריער געזאגט, אויב איך גיי דא שטעלן א מעשה וועגן JFK's relationships און מיך ארויסטראגן פון בית מדרש. אבער ווען אונז קוקן אן די וועלט מיט א געטליכקייט, פשט איז אז אין הכי נמי, די אייבערשטער דו ווילסט נישט, no problem, דו דארפסט נישט. אבער איך גיי נעמען די מעשה וואס איז געשען מיט מיך, און איך גיי יעצט זוכן ווי די אייבערשטער איז געווען אין יעדע מעשה און איך גיי אריינשרייבן אלע די נישט וויכטיגע details, ווייל יעדע זאך סוף כל סוף, די מעשה פון די מגילה נעמט פופצן יאר, איך ווייס ווי לאנג, מ'הייבט אן משנת שלש למלכו, און די גאנצע גזירה דארט איז שתים עשרה, איך ווייס 12 יאר, מ'רעדט פון א ריזיגע amount of time, און די זאכן האבן שוין נישט קיין שום שייכות. שנת שלש למלכו האט מען געהארגעט ושתי, שנת שבע למלכו איז אסתר געווארן די מלכה, שנת 12 איז המן געמאכט די גורלות. די כאפסט וואס איז אדורכגעגאנגען אלץ אינצווישן אין א empire פון מאה ושבע ועשרים ומאה מדינה? millions פון details. אבער מיט דעם אלעם, די אידן האבן גע. אסתר האט דעמאלטס זיך אוועקגעזעצט און גענומען די גאנצע מעשה און געזאגט okay, יעצט דארט האט זיך אנגעהויבן א זאך וואס בעצם אחשורוש האט זיך אויפגערעגט ביי א party. און אפאר יאר שפעטער האט מען גע chosen אסתר. און אפאר יאר שפעטער, און די אלע זאכן connected און יעצט זאגט מען אה, די אייבערשטער האט געווען די גאנצע צייט. ואנכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא, חזל זאגן אסתר מן התורה מנין, ואנכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא, ס'איז די בעסטע אפטייטש פון די גאנצע מציאות פון מגילת אסתר. ואנכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא מיינט אז אסתר operate. אין א אין א אין אין די playing field ווי די אייבערשטער איז באהאלטן, אבער אסתר איז דער וואס זאגט okay אבער דא איז די אייבערשטער און דארט איז די אייבערשטער, זוך דארט צו טרעפן די ראשי תיבות אין די אייבערשטער'ס נאמען. ווייל איך בין עס מרמז, איך האב דיך נישט אינגאנצן אפגעלאזט, דו זוך עס, יעצט איז א chase, יעצט דו זוך ווי דו קענסט אלס טרעפן די אייבערשטער, עס איז א challenge. און דאס איז די גאנצע idea פון די מעשה פון מגילת אסתר. און אזוי ווי איך האב געזאגט, לא ישא חן לכל גוי, קומט א גוי און ער ליינט עס, ער זעט דא א חילונישע מעשה. און נישט נאר א גוי זעט עס, אונז אלע בעצם, אויב מען וואלט געליינט די מעשה objectively, איז דאס, עס איז נישט קיין, עס איז נישט קיין תנך, דאס איז א anti תנך כמעט. עס איז א anti תנך. ווייל ווי האסטו צען pages אן די אייבערשטענס נאמען אין די תנך? נישטא אזא קיין זאך אין די גאנצע תנך, זוך, נישטא. נישטא קיין צוויי pages אן די אייבערשטענס נאמען. שם הוויה, שם אלוקים, נישטא, נישטא אזא זאך. נאר די idea איז אז אונז רעדן מיר פאוסט, און די די וועג ווי אזוי אונז survive ן אלס אידן מיט די silent treatment כביכול וואס אונז האבן פון די אייבערשטער די לעצטע צוויי אהאלב טויזענט יאר איז ווייל אסתר האט גע fight און מען וועט דאס זען אין די לעצטע צוויי פרקים פון די מגילה וואס קיינער הערט שוין נישט אויס בשעת די מגילה ווייל ס'איז boring אבער די לעצטע צוויי פרקים דארט האט מען געשיקט בריוון אהין נאכאמאל איך מיין חמשה עשר ארבעה עשר די זאכן וואס ס'גייט דארט מען קען עס בכלל נישט ליינען אבער די idea וואס מען האט גע fight צו האלטן די וזכרו לא יסור מזרעם אז אידן זאלן געדענקן אז די אייבערשטער איז דא געווען, די אייבערשטער איז דא געווען דעמאלטס, די אייבערשטער איז דא געווען דעמאלטס, די אייבערשטער איז געווען דעמאלטס, אין אלע די תקופות ווען דו ביסט געווען busy קוועטשן איז די אייבערשטער דארט געווען, דאס איז די thesis פון פון אסתר. יעצט אונז גיימיר עס לערנען דברים כ ו, פרובירן עס צו לערנען אזוי ווי ס'איז, דאס איז מנהג מארגן אם ירצה השם, אבער. נישט פרובירן צו זוכן צופיל morals of the story וועגן די זאכן זענען מורא'דיג distracting, מ'דארף ליינען די מעשה כמו שהיא, זען וואס די מעשה זאגט אונז, נוצן, און פארשטייט זיך חזל זענען מפרש די מגילה אין מסכת מגילה, א גרויס חלק איז ממש פשט, א גרויס חלק איז דרש, די דרשות, איך בין זייער anti harmonizing דרשות, כ'וועל געבן א פשוטע דוגמא, אונז האבן גערעדט דא פריער פארוואס מרדכי האט זיך נישט געבוקט, איז געטס מיך סיבות פארוואס האט זיך מרדכי נישט געבוקט? וואס ווייסטו? יא די שיך, נו וואס נאך? די געטשקע. דו כאפסט אז די שיך און די געטשקע זענען צוויי פארקערטע מהלכים? פארקערט, נישט אנדערש. די מעשה אין די פורים story שטייט ביידע. ווייל המן גייט סיי א געטשקע סיי מרדכי האלט אים די שיך. אבער די געטשקע'ס פשט איז אז מרדכי האט געהאלטן יהרג ואל יעבור. מרדכי האט געהאלטן מ'דארף זיך הרג'נען. ס'איז א, איך וואלט, פשט איז ער וואלט זיך געבוקט, נאר ער טאר נישט, ס'איז עבודה זרה. די שיך, המן און מרדכי האבן א plain ע פאסטעך fight. מרדכי זאגט דו ביסט מיין עבד, פאר דיך בוק איך זיך נישט. דאס איז די מהלך, דו קענסט נישט יעצט fuse ן ביידע פשטים און זאגן אז עכט, ניין ניין ניין, דאס איז די פשט, ער האט זיך נישט געבוקט ווייל איך בוק זיך נישט פאר דיך, דו ביסט מיין קנעכט, דו בוקסט דיך פאר מיך. ס'איז א personal fight. נישט קיין שייכות מיט גארנישט, plain personal. פארשטייט זיך ס'איז נישט קיין געשמאקע פשט, וועגן דעמאלטס קומט אויס אז וועגן מרדכי'ס ego איז געשען די גאנצע גזירה, so ס'איז נישט קיין געשמאקע פשט. אבער ס'איז דא אזא פשט. יעצט, א חלק פון די פשט איז אויכעט אז וואס די גמרא זאגט אין מגילה אז די חכמים זענען געקומען אנשרייען מרדכי. אבער again, איך וויל נישט אריינקריכן יעצט אין פארשטיין דרשות, אבער מען דארף פארשטיין אז ווען מען לערנט מדרשים, אדער די גמרא דארט וואס איז מדרש, יא מדרש מיינט נישט די book מדרש, מדרש איז א מהלך ווי אזוי חזל לערנען פסוקים, איז ווען מען לערנט מדרש דארף מען פארשטיין, ערשטנס יעדער מענטש זאגט זיך זיין אייגענע שיטה, און יעדע זאך קומט דיך זאגן עפעס א טיפערע רעיון, מען דארף די זאכן פארשטיין, מען קען נישט מאכן א גרויסע קוגל פון אלע דרשות. די סיבה פארוואס די גזירה איז געשען איז ווייל מען האט געגעסן מיט די סעודה. לעשות כרצון איש ואיש, ווער זענען די צוויי איש ואיש? מרדכי און המן. וואס זוכט מרדכי ביי די סעודה? ער לאזט דאך נישט גיין צו די סעודה. פשט איז, לעשות כרצון איש ואיש מיינט אז מרדכי איז געווען די גרעסטע מאן דאמר ביי די גאנצע party. ער האט געהאלטן אז מרדכי האט געפירט די party. ער איז געווען פון די hosts פון די party. לעשות כרצון איש ואיש מיינט אז ס'איז געווען די צוויי hosts זענען ארומגעגאנגען דאס איז געווען מרדכי מיט המן. און מרדכי איז געווען involved אין די party. וואס זאגסטו מיך לעזער? מיש נישט צוויי זאכן צוזאמען. איז איין מהלך, ס'איז נאך א מהלך. פיין. גיימיר דארפן אפלערנען יעדע מהלך וואס איז קען זיין, אונז גיימיר לערנען די מגילה כפשוטו, און נאכדעם עמיר זען, פרובירן צו נעמען געוויסע דרשות און פרובירן צו פארשטיין וואס חזל מיינען צו זאגן מיט דעם. און עס גוט אפלערנען ווייל מ'דארף עס טון, ווייל סתם מאכן א קוגל מיט א קישקע נישט נוגע. so מיר טון איינמאל אם ירצה השם בשם השם נעשה ונצליח, און יא.